1919 ini amrali nima chini etani chi tumishmi hala keji mudumi hu. Aha echa 1919 mane 19 leba Indian Army chopa hi alombro me civil military gebane defense technology phuwa ahito jia Forward Area Tour FAT program akhanega chahe etani akhatando ega bakha. A program ma Arunachal Pradesh machi forward area ma deploy eyane jiga chopa hi alombro go operational done administrative machi problem praba ewe ahiga maho. Aha ji 13 mane ji 15 leba aya program ma ihiga experts alombro me forward area Anjaw district ma Line of Actual Control LAC ma gibane aya machi chopa hi alombro go operational done logistic challenge khagama athuga chikha. Aidone aya experts alombro me eme Arunachal Pradesh ma chopa hi alombro me kajiwiji problem ma jiga athuga ne Lohit district done Namsai district ma chopa hi alombro jimbu ma giba aidone Dibrugarh Assam ma bu giba ne chopa hi alombro go choroga chikha. Etanuchi Lok Sabha election ma pau giga aimuga tama drugs gine apiga cha tawe gebane Election Commission me agencies alombro ahegene 78,89,009 crore rupees pau apiga chi ango tega maho 3,99,58 crore re aimuga tama drug bu ango tega bakha. Ayapa election ma pau apiga mama sutegene pau ango teji na lane agencies alombro go Election Commission me late bakha. Etanuchi Lok Sabha election machi bimanga phase gebane ane ane vote chonga baweda laga. Echa bima phase ma eme 49 constituency khaga he taho state atika done kani union territory atika mane vote hangaweda laga. Ayama 14 seats Uttar Pradesh ma khaga, 13 seats Maharashtra ma, iu seats West Bengal ma, Bihar ne Orissa ma, manga seats ta kaso seats Jharkhand ma, aidone Jammu done Kashmir ne Ladakh ma seats khegeta khaga ma eme 695 candidate me de maga weda laga. Aidone echa phase machi election ma 844,579 polling station mane vote chongai baweda laga. Law and Justice gebane jiga Union Minister of State Arjun Ram Meghwal me buni Guwahati ma India's Progressive Path in the Administration of Criminal Justice System laiga conference apega hane chichaga maho India ma imu ahumiya criminal anowa gebane criminal justice system achu baha yomu British alombro me ajite ambacha he ngaba enagene me ajitegene imu alombro gebane praweda lake bakha. Food Safety done Standards Authority of India, FSSAI me anapra fruits hawaya ma tama etegene hatumu tayando ma oba etega cha calcium carbide tama he eteji mina late bakha. Anapra fruits hawaya dugumi maonawe tama etechi hageme chemical tai hatea bane tando embrenjo tapo khigada lakegane aya tama ete thuga do sutegene rotejina late bakha. Supreme Court machi judge heta alombro collegium alombro me Guwahati High Court gebane kani additional judge jiga cha Justice Susmita Phukan Khond done Justice Mitali Thakuria wa aya Guwahati High Court machi permanent judge jiwe amu late bakha. Ayapa Supreme Court me Justice Rajesh Sikri wa Jammu and Kashmir done Ladakh machi High Court ma additional judge shane ichibu inu gejiwe amu late bakha. Arunachal Pradesh Football Association, APFA machi Grassroots Development Committee me alambro inu iu mane 13 leba alambro kebane etanu Tidu football taro ahito waya camp Naharlagun machi Rajiv Gandhi Stadium mane akhanega do eme 209 me ame bunine ahito gambakha. Echa ahito camp ma All India Football Federation, AIFF done Asian Football Federation machi coach alambro me aya alambro wa football taro machi basic chi ahigawai kha. Etani chi Idu Mishmi aho ali mao ndobai.